Thukhun Thak saptuam zonkhiakna a phutkhetu kua ahia, a kingakna suangphum bang ahia, a kiphuhkhiak hun leh a kiphuhkhiakna mun koisan ahia, bang min pu ahia chih hi sutkhawm nawn leng uthuai sa. Series masa ah i Laisiangthou hiai Thukhun Thak pen hi guidelines maimai hilou in a blueprint ahi chih hi teltak in a i gen ta a. Hiai Thukhun Thak in a, hiai i Laisiangthou in a etzui ding lim ana lahsak a, hiai Thukhun Thak saptuam toh kisai kua in hon phutkhia a, koi mun a hong kiphutkhia hi hiam chihte hi tuin a saulou lou in a ensuk nawn leng uthuai sa hi. A masa penpen in a saptuam Jesu Khrist in a la lamkhiak a phutkhetu kua hi hiam chih hi en masa leng uthuai sa. Matthai bung 16 tang 18na ah, huan ka hon hilh ahi, nang Peter na hi, hiai suangpi tungah ka saptuam ka lamtou ding a, misi khokulh kongkhakte'n huai a zou kei ding uh, a chi hi. Hiai a thugentupa kuamah dang hilou in a Jesu Khrist ngeingei ahi. Jesu Khrist in bang a gen a, hiai suangpi tungah, a suangphum a gen a, huai tuh suangpi a chi ahi. Huai suangpi tungah ka saptuam ka lamtou ding a chi ahi. Huaiziakin saptuam lamkhetu tuh kuamah dang hilou in a Jesu Khrist ahi chih i mu thei ahi. Huan a suangphum kuamah dang hilou in a, huai suangphum tuh Jesu Khrist mahmah in a gen a, hiai suangpi tungah a chi ahi. Huai suangphum kua hi hiam chih hi a ban ah ensuk nawn leng, Korinth khat bung 3 tang 10na leh tang 11na i sim leh, Pathian in hehpihna hon piak bang zelin, inn lam heutu pen piltak bangin ken suangphum ka lem a, foundation ka lem a, midangin a tungah inn a lam uhi. Himahleh michih a tunga a lamdan ding uah pilvang chiat uhen. Suangphum lep khitsa lou ngal, suangphum dang kuamah in a lem thei ta kei ua, huai suangphum tuh Jesu Khrist ahi, a chi ngitngit ahi. Huaiziakin a suangphum khat a om a, huai suangphum tuh Jesu Khrist ahi a, huai Jesu Khrist tungah saptuam Pathian inn lamtou in a om a, huai Pathian saptuam, Jesu Khrist saptuam kilamtou tuh Jesu Khrist mahmah in a lamkhiak ahi, a phuhkhiak ahi chih hi i Laisiangthou hiai pattern a i zat i blueprint in a teltak in a hon hilh thei ahi. Huaiziakin tuni'n a saptuam i omna pen a lamkhetu Jesu Khrist ahih khak kei a, a kingakna suangphum pen Jesu Khrist ahih kei leh tuh ngaikhetute tengteng i kingaihtuah mahmah uh poimoh ding ahi chih i mu thei ahi. Bangziak hiam i chih leh Matthai bung 15 tang 13 apan 14na kikal ah hichi'n ana gen a, aman tuh, aman a chih kha Jesu Khrist ahi. Jesu'n tuh kung tengteng ka Pa vana om suan louh tuh bohkhiak in a om ding a, amaute awlmoh kei un, mittaw makai ahi uh, huchiin mittaw in mittaw mah a pi leh kokhuk ah a kikhawm ding uh, a chi a, a dawng a. Jesu Khrist in hiai a gen, louhingte hiam ahihkeileh singkung hiam kisuante gen hilou in a, makaite'n a pawlpi ana phuhkhiak thu uh, ama phuhkhiak hilou, ama suan hilou, vana om Pathian in a phuhkhiak hilou pawl kibawlte ana gen ahi chih hi i thei ahi. Maw, huaiziakin bangchi'n gen hiam i chih leh kung tengteng, pawl tengteng, saptuam tengteng, vana Pathian in a suan louh, a phuh louh tuh bohkhiak a om ding ahi chi ve. Huchibang a Pathian in a suan louh, Jesu Khrist in a lamkhiak louh, Jesu Khrist in ana phuhkhiak hilou pawl tuamtuam tampi hong om ding mah ahi. Huaite awlmoh kei un. Amau phut, huchibang phutkhetute tuh mittaw makai ahi ua, mittaw in mittaw mah a pi leh kokhuk ah kikhawm ding uh ahi chi ahi. Maw, huaiziakin Pathian phuhkhiak hilou, Jesu Khrist in ana lamkhiak hilou, Jesu Khrist suangphum tunga kinga hilou saptuam hiam pawlpi hiam a ka om khak ahihleh tuh, kei gen hilou in a, amaute i zahtak louh ziak hiam, i simmoh ziak hiam, i gensiat ut ziak hiam hilou in a, i Laisiangthou in Matthai bung 15 tang 13 apan 14na kikal a ana gen bangbang in a, bawhkhiak a om ding, amaute a zuitute mittaw, mittaw makai, kokhuk a kikhawm ding hon chi ahih ziakin tuni'n kokhuk a i kiak louhna ding in a, kingaihtuah thak in a, hiai Laisiangthou in a, Thukhun Thak in a, saptuam phutkhetu kua na chi a, saptuam kingakna kua na chi hiam chih hi ngaihtuah leng uthuai sa. Mihing in a phuhkhiak saptuamte toh tehkak lehang, Jesu Khrist in a lamkhiak saptuam tuh a phutkhetu Jesu Khrist ahi. Tuni a pawl tuamtuam leitung a i muhte, Roman Catholic saptuam a phutkhetu, a founder chu Boniface the Third ahi a. Lutheran saptuam ana phutkhetu chu Martin Luther ahi a. Presbyterian saptuam ana phutkhetu tuh John Calvin ahi a. Baptist saptuam ana phutkhetu tuh John Smith ahi a. Methodist saptuam ana phutkhetu tuh John Wesley ahi a. Seventh Day Adventist ana phutkhetu tuh Ellen G. White ahi a. Huchibang in a Charles Russell in a Jehovah Witness ana phutkhia a, William Booth in a Salvation Army ana phutkhia. Huchibang zel in a midang dangte'n leng saptuam pen amau deihdan bang in hon phutkhe tou thei zel uh ahi. Amaute a hoih kei ua, amaute a gilou ua, amaute i musit a chih thu a i gen hilou in a, Laisiangthou in a Thukhun Thak a kimu saptuam tuh a phutkhetu Jesu Khrist ahi chih hi i gen tel nop ziakin a, hiai a mihing in a phuhkhiak saptuamte toh i hon tehkak ahi zaw ahi. Huaiziakin a Thukhun Thak saptuam i zonkhiak theihna masa penpen tuh a phutkhetu leh a kingakna kua hia chih thei lehang, huai a i theih chiang in a Jesu Khrist ana hih khak kei leh tuh Thukhun Thak a kimu saptuam hilou ahi chih hi i theitel thei pah hi. Huan a nihna ding in a, Thukhun Thak saptuam a kiphuhkhiak hun leh a kiphuhkhiakna mun koisan ahia, time and place of establishment, en nawn leng uthuai sa hi. Bible study series masa i na neihna ua, Evangelism Basic Series i na zilna ua, Khrist saptuam toh kisai genkholhna hong om leh a hong tangtun dante teltak in a i na ngaikhe ta ua, huai hi hun awl nei mante'n a ana ngai kik thak ding in a i kichial a, hiai a saulou lou in a hon gen suk leng uthuai sa hi. Isai bung 2 tang 2na akipan tang 4na kikal a zawlnei Isai in a, Toupa saptuam, Toupa inn tuh ni nanung chiang a phuhkhiak a hong om ding ahi chi in a, a hun ding ana genkhol ahi. Huai chu ni nanung chiang in ana chi ahi. Huai ni nanung chiang hong tung ding chu Daniel bung 2 tang 44na ah genkhol in ana om nawn a. Daniel bung 2 tang 44na hiai hi a bu mahmah sim leng uthuai sa a. Daniel bung 2 tang 44na ah, huan huai kumpipate dam lai in van Pathian in lalgam suksiat a om ngeilou ding, a thuneihna midang kiang a nutsiat a om ngei samlou ding, a hon dingkhesak ding a, himahleh hiai lalgam tengteng a kitamnensak ding a, a suse vek ding a, amah bel khantawn in a ding ding hi. Huai kumpipate dam lai in chi maw. Hiai a kua kumpipate a gen a leh, Daniel bung 2 tang 1 akipan a i sim sukna ah, lalgam tuamtuam li hong om ding. Nebuchadnezzar in a mumang in ana mangmat thu i mu suk ahi. Hiai thute hon gen hon hilhchet sukna Daniel bung 2 tang 44na hong om ahi. Lalgam masa Babylon lalgam ahi a, lalgam nihna Medo Persia lalgam ahi a, lalgam thumna Greek kumpite ahi a, lalgam lina, hiai a Daniel bung 2 tang 44 a kigen chu Rome kumpite ahi. Hiai hun a gen a om lai in a Daniel Babylon lalgam, lalgam khatna a din lai a thu kigen khol ahi a. Amah zoh nunglam pekpek chiang a, ni nanung chiang a hong dingkhe ding Rome kumpite hun lai a huai lalgam Jesu Khrist in a hon tungkhe ding ahi chih hi Daniel bung 2 tang 44na in a ana gen ahi. Huchi mah bang in a Luke bung 2na tang 1 akipan tang 15na kikal i hon et chiang in a Jesu Khrist lalgam tungkhe ding tupa tuh kumpi, Rome kumpi Kaisar Augusta lal lai in a hong piang ahi, a hong pai ahi chih i mu thei ahi. Maw, huaiziakin a Daniel in ana genkhol, zawlnei Isai in ni nanung chiang a ana chih. Daniel in a kumpipa lina, lalgam lina a hong om chiang a Jesu Khrist saptuam, Jesu Khrist lalgam hong dingkhe ding ahi, ana chih kha. Huai Rome kumpite'n vai hon hawm ta uh ahi. Huai Rom kumpite'n vai hon hawm ta ua, Rom kumpite vaihawm sungin a Jesu Khrist a hong piang pen mah hi chih hi i Laisiangthou ah teltakin i mu thei ahi. Marka bung 9 tang 1-na, Jesu Khrist a hong lian ta a, nasep a hon pan ta a, Marka bung 9 tang 1-na, a nungzuite kiangah bang hon gen hiam i chih leh, lalgam thilhihtheihna toh hong tungkhawm ding na muh ma ua sihna chiamlouh ding om na hi uh, a chi ahi. Huaiziakin huai lalgam, Jesu Khrist in a phuhkhiak ding lalgam a saptuamtu nungzui 12-te damlai mahmah a hong tung ding ahi, chi'n a Marka bung 9 tang 1-na na gen a. Huai lalgam chu thilhihtheihna, power toh hong tungkhawm ding ahi, ana chi ahi. Luka bung 24 tang 47 apan 49-na kikal a i sim nawn leh, huai saptuam, ahihkeileh lalgam toh hong tungkhawm ding thilhihtheihna toh kisai a hon gen nawn a, Luk bung 24, 47 akipan 49-na kikal a, huai thilhihtheihna, power hong tung ding tuh Jerusalem khua ah a mun hon gen ta. Jerusalem khua ah ana ngak kinken un, a chi ahi. Maw, huaiziak a huai lalgam hong tung ding pen tuh thilhihtheihna toh hong tungkhawm ding, huai thilhihtheihna hong tung ding tuh Jerusalem khua a ngak dingin a nungzui 12-te kiangah hilhin a om uhi. Jesu Khrist a hong si ta a, han akipanin a hong thou nawn ta a, van a hon kahsan main a, Nasepte bung 1 tang 8-na bang thu hon gen nawn hiam i chih leh, huai thilhihtheihna Jerusalem khua ana ngak kinken ding uh, saptuam toh hong tungkhawm ding, lalgam toh hong tungkhawm ding thu mah hon gen ahi. Nasepte bung 1 tang 8-na hiai hi a bu mahmah sim khe leng uthuai i sa a. Hiai ah Jesu Khrist in van a hon kahsan ma a, a kamsuak ahi a, lalgam saptuam hong ding khe dek mahmah ta, Nasepte bung 1 tang 8-na ah. A bang a bang hileh, Kha Siangthou na tung ua hong tun chiangin thilhihtheihna na nei ding uh. Huchiin Jerusalem khua khawng ah, Judea leh Samaria gam khua teng ah kawlmong phain leng ka thutheihpihte na hi ding uh. A bang a bang hileh, Kha Siangthou na tung ua hong tun chiangin huai thilhihtheihna na nei ding uh chi ahi ve. Huai thilhihtheihna toh bang hong tungkhawm ding a leh, Marka bung 9 tang 1 ah, saptuam, lalgam hong tungkhawm ding chi. Huai thilhihtheihna koi a ngak ding ua leh, Jerusalem khua ah. Huai Jerusalem khua Kha Siangthou hong tun chiangin a thilhihtheihna na nei ding uh a chi ahi. Nasepte laibu mah bung 1 tang 12-na sim lehang, bang i mu thei hiam i chih leh nungzuite, Jesu Khrist in a kiang ua gen bangin a Jerusalem khua ah huai Kha Siangthou ngakin a om uh chih i mu thei ahi. Bung 2 tang 1-na toh. Maw, huchiin a Nasepte bung 2-na Pentecost ni a hong tung ta a, Nasepte bung 2 tang 2 akipan tang 4-na kikal sim suk lehang, huai ah Kha Siangthou muh theihin a nungzui 12-te tungah meikuang bangin a, lei bang a hong kilakin midang tengtengin leng a muh theih ding un a, huihpi nung thupi ging bangin a hong kilangin a, mite muh theihin a Kha Siangthou a hong tung ta hi. Huai Kha Siangthou hong tun chiang a bang hihtheihna nei ding a chi ua leh, thilhihtheihna nei ding chi, Nasepte bung 1 tang 8-na in a. Huai thilhihtheihna bang toh hong tungkhawm ding a chi a leh, lalgam toh, saptuam toh hong tungkhawm ding chi. Koi mun a hong tung ding a chi a leh, Jerusalem khua ah chi. Nasepte bung 2-na ah nungzuite Jerusalem khua ana om ua. Jerusalem khua om lai un a genkhol a om bangbangin zawlnei Isai in ni nanung chiangin chi a ana gen. Zawlnei Daniel in a kum lalgam lina din lai in a chi a ana gen. Huai kumpipate, Rom kumpite dam lai in a chi. Rom kumpipite vaihawm hun lai in a Jesu Khrist in a lalgam tuh Kha Siangthou hong tungin Pentecost ni in a a hon phutkhe ta hi chih i mu thei ahi. Huchiin a Nasepte bung 2 tang 41-na bang i mu thei a i chih leh, Nasepte bung 2 tang 41 ah, huan a thuzui peuhmah in baptisma a tang ua, huai nuin mi 3000 khawng behlapin a om uh. Nasepte bung 2 ni a Kha Siangthou a hong tun tak chiangin a, Peter in a sawltakpi dangte toh dingkhawm in a nasatakin Pathian thutheihpihna Jerusalem khua a hon puangkhia. A hon puankhiak tak chiang un a huai Jesu Khrist tuma lam zek a ana thah uh, cross a ana kilhbelh uh, huai ngei tuh Pathian in Toupa leh Khrist hi khawm a bawl ta hi chi a hon gen chiangin a, mipi huai a thugen ngaikhetute hong kisik ta ua, ahihleh pute aw, bang hihta ding ka hi uh hiam chi'n a hon dong ua. Huchia hon dot tak chiang un a Nasepte bung 2 tang 36, 37nate ah, a lungtang ua sut bang hong hita chi a. Nasepte bung 2 tang 38na Peter in a, Na khelhnate uh ngaihdamna dingin a na lungsim uh khek unla, kisik unla, Jesu Khrist min in baptisma tang un. Huchiin, na khelhnate uh ngaihdam a om ding. Kha Siangthou piak tang ding na hi uh chiin ana gen ahi. Huchiin a, huai hotdamna thu, khelh ngaihdamna thu hong kipuang khia pen tuh, huai niin a mi 3000 te'n a hon zui in a, a khelhnate uh ngaihdamna dingin Jesu Khrist min in baptisma hon tang ua. Huchiin a, mi 3000 khong behlap in a hong om uh chi ve Nasepte bung 2 tang 41 ah. Koi a behlap a om uh ei ta, Nasepte bung 2 tang 47na sim suk leng hiai ah. Pathian a phat ua mi tengteng kipahlam in om uh. Huan a hotdam lel peuhmah Toupa'n nitengin a saptuam ah a behlap sak zel hi. Hiai mun a saptuam hong ding khe tung pan ahi chi a kigen a. Hiai akipan a maban lam siahsiah Nasepte, Romte, Korinte, Galatiate sim tou leng Kilakna laibu tawp tan a saptuam hi henla lalgam hita leh a tung lellel leh a tung khin ta bangin a hong kigen tou ahi. Huai a piangthak masa penpente bang koi a behlap in om ua leh Jesu Khrist in a saptuam ah a behlap chi ahi. Maw, huaiziakin zawlneite genkholhna bangin a hong kiphuhkhiak hun ding tuh Pentecost ni in a, Nasepte bung 2na ah a kum a gen in AD 33 vel in a hong kiput khe ding ahi chi a na gen tuh. AD 33 vel in a hong kiput khe ta a, koi mun a hong kiput khe ding a chi a, Jerusalem khua kiput khe ding a chi a. Huaiziakin i Laisiangthou a i muh hiai thukhun thak, hiai blueprint in hon latsak, hiai pattern in a hon ettelsak leh hon theihtelsak tuh, Toupa saptuam, Jesu Khrist saptuam tuh Jerusalem khua hong kiphuh khe ding. A kiphuhkhiakna mun Jerusalem. A kiphuhkhiak hun Pentecost ni AD 33 vel in a, Nasepte bung 2na a na kiput khia hi chi i mu thei hi. Huaiziakin tuni'n a i ngaihtuah ding a, hiai khovel a pawl tampi'n a na ding khe mahleh, koi mun a a kiphut khia ua, koi mun a bangchik hun in a kiphut a, chihte akipan in a, thukhun thak saptuam ahi hia hilou chih hi i telkhe thei nawn hi. I bukkak theihna dingin, i theihsiam semna dingin a, pawl phuhkhiak a omte toh comparison i bawl zik nawn ding a. Roman Catholic saptuam koi mun a phuhkhiak in om a leh, Rome khua ah. Bangchik kum in phuhkhiak in om a leh, AD 606 ah. Maw, Jerusalem a phuhkhiak saptuam toh teh theilou. Jerusalem a phuhkhiak a om AD 33 vel a phuhkhiak a om toh teh dingin a saptuam naupang lua hi. Maw, Lutheran saptuam koi mun a phuhkhiak in om a, Germany ah. Bangchik kum in a, 1530 AD, AD 1530 kum in a. Presbyterian saptuam koi a phuhkhiak in om a, Switzerland ah. 1535 kum in a. Maw, Baptist saptuam koi a phuhkhiak in om a, Amsterdam a phuhkhiak a om hi ve. Bangchik kum in, 1611 kum in a. Huchi mah bangin a Methodist saptuam koi a phuhkhiak in om a, England ah. 1729 kum a phuhkhiak a om ahi. Seventh Day Adventist koi a phuhkhiak in om a, Michigan ah, USA ah. Maw, bangchik kum in a, 1860 kum in a. Jehovah Witness koi a bangchik in phuhkhiak in om a, Brooklyn, USA ah phuhkhiak a om hi Jehovah Witness. Bangchik kum in a, 1872. Salvation Army koi a phuhkhiak in om a, London ah. Bangchik kum in a, 1878 in a. Jesu Khrist in a lamkhiak saptuam koi a phuhkhiak in om a, Jerusalem khua ah. Zawlneite genkholh bangin a, Jesu Khrist in a genkholh bangin a, Laisiangthou in a, Jerusalem khua kiphut khia saptuam ahi chi a na gen ahi, Toupa lamkhiak saptuam. Bangchik hun in a, bangchik kum in a, AD 33 vel in a. Pentecost ni in a, Nasepte bung 2na, hiai a muh theih ahi. Tuni a hiai bu sung a kimu thei hi khalou. Hiai bu sung a a mun ana kigenna mun a kiphut khe khalou. Hiai bu sung a a kum a hun ana kigenna hun a kiphut khe khalou. Pawl phuh tawmte a ka na om khak leh hi, kingaihtuah mahmah ngai ahi chih ngaikhetute kiangah Pathian min a i kinget nopna hi a. Huan a point thumna dingin a, hiai thukhun thak saptuam in bang min ana pua chih hi saulou in a en suk zek nawn leng uthuai i sa hi. Mihingte'n a tuni'n a, min in bangmah thu polou ahi a chi sek ua. Bang min khat peuh gen leng leh, i gin a i gintak nak leh, i lungsim a i ngaihtuahna Pathian i pom nak leh, chi'n a, mite'n a ana gen sek uh ahi. Ahihleh Pathian in min in bangmah pokhalou ahi chi'n poimoh ana sa lou hiam? Pathian ngaihdan, Pathian deihdan, Pathian hoihsak dan kha hiai Bible a kigelh ahi. Hiai Laisiangthou akipan in Pathian in min ana poimoh ngaih hia, poimoh ngaih lou chih en masa zek leng uthuai sa hi. Genesis bung 17 tang 5-na ah, Pathian in a Abram a sap khit nung in a, a min ding in a Abraham chi'n a kheksak ahi. Genesis bung 17 tang 15-na ah Sarai, a zi Sarai kha Sarai hi nawn talou in a, a min Sara hi zaw ta ding, chi ei voi. Maw, a min ana kheksak ahi. Jakob, Genesis bung 32 tang 28-na ah, Jakob a min ana kheksak a, a min ding in a Israel ana chi hi. Maw. Min poimoh lou hileh bangziak a Pathian in hiai a mi thupi taktak ginna a pa chi a ana om Abraham ngeingei, a min bangziak a ana kheksak hi ding? Maw, Pathian in min poimoh sa hi chih i thei thei hi. Isai bung 7 tang 14-na ah, huaiziakin Toupa mahmah in chiamtehna nou a hon pe ding, ngai un, nungak siangthou khat a gai ding a, tapa a nei ding a, a min ding in Immanuel a sa ding uh, chi ei voi. Jesu Khrist hong piang ding, kum 700 vel paisa Isai in ana genkhol in chin, a genkhol lai a, a min di poimoh ana sa in chin, huaiziak a a min ding in Immanuel a sa ding uh chi ei voi. Nungak siangthou tampi gai thei e ka hia. Hileleng, Pathian tapa paitu ding nungak siangthou hong gai ding a, huai in a, a tapa neihkhiak di a min ding tuh Immanuel ahi chi'n, a min phuahsak sa Pathian in na koih ei voi. Min poimoh lou hileh bangziak a Pathian in a phuak di? Khat peuhpeuh a pua kei dia maw. Tuni'n mihingte lak a leng ngaihtuah lehang, nau min khong i phuah chiang in a, maw, ei mi min lel leh deihkhop lou in a, sapte min khong, ahihkeileh mi thupite min khong i va la ve leh maw. I gam a David, Abraham, Solomon chih khong min tampi nei ve leh maw. Kua leh naungek min, a sap min dia Lucifer phuak. Hitler i chi ngei uh hia leh. Bible a min tampi lai voi. Ahab a chi kua i om a leh? Kaina a chi kua i om a leh? Bangziak a Kaina chi lou? Bangziak a Ahab chi lou? Min in thu pua lou ahihleh, ka tapa pa Lucifer chi leng kei voi. Hat deuh mel lou di hia maw. Chi nuam lou hi. Bangziak in a, min in thu a puak ziak ahi. Min hoihlou, mi hoihlou dan a i ngaihte min va pua kha leh uh, huaite hon sun kha leh uh, chih i ngaihtuahna nuamsa lou hi maw. I veng min, i gam minte, i khopi khong en lehang, Bethel veng, Zion veng maw, Kanan veng. Min hoih pipi pi ei voi. Bangziak a Jericho veng chi lou? Bangziak a Sodom leh Gomorrah veng chi lou? Kuamah Sodom leh Gomorrah veng a teng nuam lou i voi. I gamtat i khohei in, Sodom leh Gomorrah khote gamtat khohei in nungta hileng leh, Sodom leh Gomorrah veng a teng ut lou i ka hia? Bangziak in? Min hoih hiai theihlouh ziak ahi. Huaiziak a min in gen nei ahi. Huchi mah bang in a, tuni'n a van Pathian in a phuhkhiak a saptuam in leng a min put ding i Laisiangthou in a, hiai thukhun thak in a ana gensak ahi chih hi thei leng uthuai sa. Nasepte bung 4 tang 12-na sim lehang. Nasepte bung 4 tang 12 in a, midang kuamah kiang ah hotdamna om kei. Vannuai a mihing phuah laklak ah hon hondam ding min dang himhim a om kei chi ei ve. Mihingte'n a phuahkhiak, mihingte'n a sak uh minte hon hondam thei ding min dang himhim omlou ahi, Jesu Khrist min lou ngal chih hi Nasepte bung 4 tang 12-na in a hon gen ahi. Huaiziakin mihing phuahkhiak min pu saptuam a i na om khak leh tuh hotdam ngah theilou ding ihi chih hi kei gen hilou in a, i Laisiangthou akipan i muh theih ahi chih hi thei leng uthuai sa. Ahihleh Laisiangthou ah bang min a kimu a? Saptuam min dingin a Laisiangthou in bang ana phuak a? Matthai bung 16 tang 18-na ah, hiai suangpi tungah ka saptuam ka lamtou ding chi. Huai a ka chitupa kua hileh Jesu Khrist ahi. Khrist saptuam a lamtou ding thu Matthai bung 16 tang 18 ah gen ahi. Maw, Pathian in a min ding ana bawl lou lou ahi, ana bawl ahi. Ka saptuam, Khrist saptuam chi ahi. Romte bung 16 tang 16-na ah, Khrist saptuamte'n chibai a hon buk uhi, ana chi ngetnget ahi. I Laisiangthou a record a om chu, a lamkhetupa mah min tam in a, Jesu Khrist mah min tam in a, Khrist saptuam chi in a i Laisiangthou in ana chiamteh ahi. Hebrute bung 12 tang 23-na ah, piang masa saptuam a chi ahi. Huai piang masa chu kua hia leh, Kolosa bung 1 tang 18na, Jesu Khrist tuh misite laka piang masa hi, chi'n ana chiamteh hi. Huaiziak a piang masa Jesu Khrist ahihleh, piang masa saptuam, Church of the Firstborn chu, Jesu Khrist saptuam ana hi ahi. Huaiziakin i Laisiangthou in a saptuam min ding teltakin ana gen ahi. Korinth 1 bung 1 tang 2na Church of God, Pathian saptuam a chi ahi. Jesu Khrist Pathian ahi. Maw. Huaiziakin a i Laisiangthou a kimu minte tuh, tuni a, hiai a i muh theihte, huai min i put ding, huai min i put kei leh dena i gen sa uh. Nasepte bung 4 tang 12na ah, mihing phuah himhim minte hon hondam thei ding omlou ahi. Jesu Khrist min lou ngal ana chi ahi. Maw, huaiziakin tuni'n saptuam hi Pathian in a it taka ana kep a, it taka ana phuah huai lai pek a kipan a, zawlneite hun kum 700 kum 800 paisa akipan a ana gen khol. Leilung siam ma akipan Pathian in a saptuam hon phutkhiak ding a lungsim lai, lung a ana gel khitsa ana hi ahi. Huaiziakin a min di toh ana gel khawm khin ahi. Huaiziakin huai min di tuh kei hon phuah tawm hilou in a, Laisiangthou a i muh hiai a i gelh khiakte hi, tuni'n a ngaihsun phathak lehang. Hiai bang min i put khak kei leh hi dik theilou ding ahi, Laisiangthou toh kituak theilou ding hi chih i mu thei ahi. Korinth 1 bung 1 tang 12 akipan 13na kikal ah, tuni'n a Laisiangthou in min put ding kichian taka ana gen khit nungin a mite lungsim ah hel utna lungsim, Laisiangthou gen louh dan bang a om teitei utna lungsim. Huai a kum zabi khatna hun lai a leng ana om khin ahi. Korinth 1 bung 1 12, 13na, Korinth khuate'n a Jesu Khrist min zat det sangin a mihingte min zang a, mihingte phuah, mihingte lu a bawl sawm in a ana kiphin uh ahi. Hiai a bangchi'n a gen hiam i chih leh, hiai ka chihna hi, mi tengteng in kei Paul a pawl ka hi, kei zaw Apollo pawl ka hi, kei zaw Kifa pawl ka hi, kei zaw Khrist pawl ka hi, na chi vengvung uh. Maw, ana kikhen uh ei voi. Paul a pawl, maw, Paul a saptuam, Apollo saptuam, Kifa saptuam, Khrist saptuam chi ana om sawm mawk uh ei voi. Ahihleh hiaite kiang a sawltak Paul in a, a dawn kikna bang a leh, dotna bangbang in a dawn kik ngailou dingin hilhchetna bawl ahi. Khrist khen in a om ahia? Maw, Jesu Khrist khen zak a om hiam? Jesu Khrist kikhen ahihleh chu, na ut uleh Paul a pawl hi unla, na ut uleh Apollo pawl hi unla, na ut uleh Kifa pawl hi unla, na ut uleh Catholic hi unla, na ut uleh Baptist hi unla, na ut uleh Presbyterian hi un chihna ahi chu. Maw, Khrist khen in a om ahia? Ahihkeileh Paul ana sik ua kitlup in a om ahia? Maw, mite sik leh tang a, eite khelhna sik leh tang a kitlup a om kua? Jesu Khrist ahi. Paul a sik ua kitlup a om hileh chu Paul a saptuam hi thei ding uh ahi. Hileleng Jesu Khrist pen i sik a kitlup a om ahih ziakin Khrist saptuam hi thei lel hi chi ei ve sawltak Paul in a. Ahihkeileh Paul min a baptis in na om ua hia? Tuni a kua min a baptisma tang dia thupiak i hia leh? Nasepte bung 2 tang 38na ah, Jesu Khrist min in baptisma tang chiat un chi ei ve. Sawltak Paul min in baptisma tang un chi lou ei ve. Lutheran min in baptisma tang un chi lou ei ve. Ahihkeileh John Wesley min in baptisma tang un chi lou ei ve. Maw, huaiziakin Jesu Khrist min a baptisma tang hi ziakin a Jesu Khrist min i put ngai ahi. Huai bang ngaihtuahna Korinthte kiang a na om khit ziakin nakpi takin a sawltak Paul in na na tai in a Jesu Khrist khen a omlou ahi, Khrist lou a hi theilou ahi chi in a amaute kiang a hilhchetna na na bawl ahi. Huaiziakin kipumkhatna kichian taka om theihna dingin a mihingte min putte, mihingte min phuahkhiakte min pua pawl tuamtuam a, nam bingbing a, saptuam tuamtuam a kikaikhawm mai ding a Pathian in a deihlouh ziakin a, Johan bung 17 tang 20na, Jesu Khrist in a, a sih ding kuan in a, ana thumsakna ah, nungzuite kipumkhat a, a din tinten theihna ding un, thuhilhna khat a kipumkhat a om theihna ding un a, thumna ana neihsak ahi. Huaiziakin a, i thugente tengteng a kaikhawmna dingin a, tuni a i theihtel ding chu, hiai thukhun thak saptuam kimu pen, a phutkhetu kua hia? A phutkhetu Jesu Khrist ahi. A kingakna suangphum bang ahia, kua hia? Jesu Khrist ahi. Koi mun a kiphutkhia hia? Jerusalem khua a kiphutkhia hi. Bangchik hun a kiphutkhia hia? Pentecost ni a, Nasepte bung 2na, AD 33 vel a kiphutkhia hi. Hiai saptuam in bang min pua hia? Khrist saptuam. ahihkeileh piang masa saptuam, ahihkeileh Pathian saptuam chi a ana om ahi. Huaiziakin tuni'n a, pawlpi i omna i en ding a, hiai Laisiangthou pek sunga a kimu kha hia, a phutkhetu Jesu Khrist mah ana hi na hia, kiphuhkhiakna mun Jerusalem khua ana hi na hiam, AD 33 vel a Pentecost ni a kiphutkhia saptuam ana hi na hiam chih hi kivel in a, en phathak chiat lehang chih hi ngaikhetute tengteng i Hondampa Jesu Khrist min a i kichialna ahi a. Hiai banah leng thukhun thak saptuam i zonkhiak tou theih zelna dingin a, hiai pattern in bangbang ana gen hiam chih hi sut khawm tou zel ding i hih manin a, ana ngaikhe zom tou zel leng chi'n i kingen ahi. Kipak e.